Nii. Ja äkki te ütlete, et mis aastal teie alustasite sinna mandris tööd ja mis oli teie täpselt ülesanded ja ametinimetused? No Sinimandri oli tegelikult kultuurimaja ju päris algselt. Et siis kui ühiskonna kord muutus, siis see nii-öelda vana ametiühingute kultuurihoone nimetati üle Sinimandriaks. See oli ühe kohaliku näitleja. Ugo Raudsepa komöödia oli. No, see oli tema järgi, jah. Aga Peeter Kollam oli minu arust see, kes selle idee välja käis. Jah. Ma võin eksida midagi. Nii et tegelikult alguses oli kultuurimaja täiesti tavaline. Ja galerii tegid sinna tegelikult, galerii oli ikka nagu eraettevõtjate tehtud. Tollel ajal siis nimetati neid juba eraettevõtjateks. Ja üks nendest oli ka olnud Jaak Veike. Ning teine partner, võibolla oli nüüd rohkem isegi, aga teine partner oligi see sama siis endine vanemise näitleja Kollupeite. Ning mina töötasin seal juba 86. aastast selles vanas kultuurihoones. Nii et sinna Sinimandriasse sattusin mina tööle tegelikult niimoodi, et see kultuurimaja nagu ajapikku kadus ja siis nad pakkusid mulle seal nagu lihtsalt sellist. Ma ei olnud nagu galerist, ma olin täiesti tavaline administraator, kes tegeles enamvähem sellega, et pesi aknaid ja pani kuulutusi üles ja tegi reklaami, nii palju kui kesti teha. Ma meenutasin kodus, et mul tuli meelde üks asi ja ma vaatasin isegi aastat järgi, see ilmselt oli see siis 91. aasta augustis toimus avamine. Sellepärast, et täpselt samal ajal toimus augusti putš. Ja siis üks kahest asjast, mis mulle üldse seoses Sinimandriga meelde tuli, oli siis see, et ma ei mäleta kahjuks enam selle kunstniku nime, aga meil oli siis ikkagi keegi, kes töötas välja kogu selle galerii nagu sellise graafika. Ja sinna hulka kuulusid niisugused siiditrükkis lipud, mis lehvisid siis tänava selliste pikkade niisuguste lipuvarastuses. Ja need lipuvarded oli vaja koloniseerida, ehk siis, et nad oleks sellised läikivad. Ja seda ei saanud teha Tartus, sest Tartus ei olnud nii suuri vanne. Nii et ma sõitsin, siis see võis olla siis, mis ma ei tea, see päev, kui sõitsid tankid siis, et Läti poolt Tallinna poole, koos nende tankidega sõitsin selle kultuurimaja vana sinise Moskvitšiga, sõitsin Tallinnasse nende lipuvaraste järgi. Ütleks, et see on üks eredamatest mälestustest, mis kui seostub selle Sinimandria galeriiga. Võibolla see tuleb ka midagi meelde. No mina tulin 91. aastal niinimetatud üleviimise korras noortemajas sõprus Sinimandria arendusdirektoriks. Ja kuna aasta oli 91 ja mul on täpselt selgelt meeles see augusti putš, et noh, et homme algab ja juba oli alanud ja me istusime Sinimandrias ühes suures ruumis, meil oli seal alumisel korrusel. Ja siis arutasime, et kuhu me kõik need asjad paneme, kuhu me evakueerume, et siia tuleb kindlasti staap ja kuidas me edasi töötame. Et see on üks asi ja siis ma mäletan selle galerii avapidu. See oli vanasti oli selle koha peal, kus galerii oli Eva Brauni kohvik, no, päris vana Sinimandri aegadel. Oli ju Eva Brauni kohvik, see must. Pime kohvik seal all. Ja Brauni kohvik sai seal olla tõenäoliselt sõjaajal. No mina olin kunagi, kui ma õppisin pedagoogilises instituudis, siis ma olin enne Tartusse tulekut, mul oli rahvateatris praktika, ma pidin siin lavastama. Eduard Pilde nimel siis rahvateatris. Ja siis ma sain selle Sinimandri, siis ta ei olnud veel Sinimandri, siis ta oli rahvakultuurikeskus. Kultuurihoone. Ametiühingute kultuurihoone. Kultuurihoone. Ja siis ma lavastasin seal ja siis ma mäletan eredalt, et juba tollel ajal oli nii-öelda kunstiinimeste kokkusaamiskoht see vana Eva Brauni kohvik, milles siis tehti see galerii sinna ja kohvik ka uuesti, siis mingi maailm renoveeriti. Ja siis ma mäletan eredalt Karl seda Kostavi näitust. Mm-hmm. See oli seal Kristiina Maria Ulase näitus, mis meelde jäänud. No, palju asju tegelikult, ja kuna see käis ikka põnevuse ja salapäraga, iga asi oli seotud ja mäletan seda, kui Tartusse tuli Silver Vahtre linnakunstnikuks.
Ja kui hakkas Enrico Talvisto oli Ivar Lõbu ja kui hakkas see seltsielu, noh, seal Siim Andres sai alguse selline... Noh, Enrico Talvisto, kes töötas tegelikult Tartu Kunstimuuseum, mis oli siis see, kes oli nagu ikkagi galeris, tema oli see, kes neid näitusi korraldas, neid sinna sisse tõi. Ma nüüd mul hakkab meenuma igasugused huvitavad asju, siis ma mäletan, kui Kirsti Rottuse näitus oli, ta oli ka üks esimestest. Siis Kirsti Rottuse abikaasa tõi minu sõnavarasse esimest korda sellise sõna nagu autoritasu või autorikaitse üldse. Ja Kalev Rattus siia maani on minu arust Eestis sellega tegeleb. Et sellised asjad, see oli ju nii segane aeg, et sellised uusi mõisted tuli meie sõnavarasse tollel ajal ilmselt teisigi. Aga minule ei meenus, kui Sirile mulle helistas, siis mulle esimese asjana no, isiklikud asjad meenuvad ju ikka. Tulevad paremini meelde meenus see, et minu vanem tütar, kes oli siis 5-aastane, osales ühel näitusel oma väikese blokkflöödiga. Tema nimelt õppis blokkflööti muusikakoolis ja oli Agu pilt, pani välja näituse oma kostüümi kavanditest, mida ta tegi siis Mozarti võluflöödile Estonias. See oli tõeliselt ime kaunis näitus. Ja sinna siis nagu niisuguse kujundusliku elemendina mehed tahtsid riputada siis mingi pilli, et noh, siis ta väike flöödikene pandi siis tamiilidega sinna rippuma mingi kahe pildi vahele. Aga see ruum oli kuidagi niimoodi kujundatud, et see flööt jäi mingisuguse postamendi taha, ühesõnaga see varastati ära. Ja kõigil oli otsalt kahju ja laps oli väga kurvi õnnetu. Ja Agu pilt kinkis talle ühe pildi, lasi ise välja valida, nagu lapse rõõmustamiseks siis. Ja see pilt on midagi, ta on siia maani alles. Nii et selline mälestus. Ja siis no, seda tsirkust selle sularahaga, mida tookord ju ei olnud. Ja siis kui oli, siis oli teda kilekottidega, et kuidas siis nagu nendele kunstnikele neid rahasid maksta nende piltide eest. Küll ma mõtlesin, mis nad maksta võisid, ei tulnud meil. Mis need suurusjärgud? Suurusjärgud ju muutusid kuudega, sest raha väärtus langes nii kiiresti. Ne? Et see oli nagu selline... Aga kui suur osa töödest üldse müüdi tavaliselt näitustel? Kas oli selline märkimisväärne osa? Näiteks teised galeriid on märkinud, et kuigi see ambitsioon müüa oli päris suur alguses, siis see reaalsus no, kujuneski küllaltki selliseks tagasihoidlikuks. Ega ma suurt ei mäleta sellest ju palju, aga see sõltus ikkagi kunstnikust ja pildist. Ja ma pakun välja, et näiteks need Kersti Rattuse pilte müüdi küll päris palju. Ja, aga selle nimel pidi nagu ikkagi tööd tegema. Et see ei olnud ikka päris ju niisugune saiapood, et paned saiad letti, et selle nimel pidi ikka nagu tööd tegema. Ja siis vastavalt sellele, kuidas siis kunstniku no, enda selline kuvan nagu ühiskonnas tollel ajal oli, et noh, kui populaarne ta siis oli. Tegelikult see läks moodi just näitusmüükide korraldamine tollel ajal. Väga läks moodi, vaata isegi tarbekunsti näitusi selle mõttega sai hakatud korraldama. Näiteks vaata Illegaardis oli meil Leedu keraamikute näitus oli just selle eesmärgi. No, tarbekunst on üks selline, mida ikka ostetakse on ju nõusid ja ma tean. Kunsti, päris kunsti ka ikkagi tollel ajal hakkas, ikkagi päris maas oli seda osta. No jah, ja siis kui ma nüüd ei eksi ometigi, et seda võiks muidugi Enrico Talvisto parem mälu tema käest üle küsida. Ja. Aga ma arvan, et kas see oli äkki Viga, kelle näitus oli, see oli ikkas Inimandres, mitte Illegaardis. Ja Uigat müüdi, ma usun, tookord ikka päris normaalselt ja päris soliidselt summade eest. Et kui see küsimus oli, et kui palju müüdi, siis ma seda noh, 50% või 30% küll ei julgeks väita, et kui palju seda siis. Aga ma arvan, et kuna tollel ajal oli ju aeg oli selline, et ega selle, kui sul raha oli, siis ega sul sellega suurt midagi teha ei olnud. See on küll lõike. Et siis oli see nagu väga hea investeerimisvõimalus, et ostet ikka.
Aga see galerii loodi pigem eesmärgiga kunsti näidata või kunsti müüa, et kas saab seda tuua ühte nagu sellise peamise eesmärgina välja? No Sinimandria galerii loodi tõenäoliselt ikka mõlemat eesmärki silmas pidades. Mitte ainult näitamiseks, vaid ikka ka müügiks. Et no, ta oli ikkagi nagu ju nii-öelda siis kahe mehe ettevõtmine ja kuidas ta ennast ära majandas näiteks tegelikult siis, seda ma küll ei mäleta. Sest see, ega see aeg oli suht lühike ka, kas ta mingi aasta pole teist või? No, 93. aasta augustis ikkagi lõppes ära üldse see hilja, mis on Sinimandri ja üldse vandi kinni. Lõppes niimoodi, mul on meeles. Galerii oli, silt oli väljas, galerii suletakse määramatuks ajaks. See oli just novembris ajakirjanduse annetel. Pärast Matti Miiluse päevi. Väga võimalik. Ma tegelikult juba augustikuus oli. Matti Miiluse ei olnud söögi kontrast. Ei, Matti Miiluse oli planeeritud näitused tehti veel ära, aga siis jah. Aga galeriis oli peale Enrico ja teie veel töötajaid? Algal kindlasti ei olnud. Ma arvan, et keegi ikka koristas seal ja pesi neid põrandeid. Ilmselt siis see sama mingi üldine maja töötaja. Ja. Siis oli, no, kuna see aeg oli nii segane, siis seal no, kattusidki. Näiteks ma arvan, et see raamatupidaja, kes oli samal ajal ka kogu selle kultuurihoone raamatupidaja, sisuliselt oli ta nagu siis Tartu linna palgal tõenäoliselt. Ja tema tegi minu teada ka sellele galeriile raamatupidamist, kas ta sai palka sellest või ei, ma ei tea. Aga selliseid kunstiga seotud töötajaid, et kas see oli sisulist töötajaid, et tema oli ainus? Ja oli Hannes Varblane ka oli, aga ma ei oska. Aga nad kureerisid lihtsalt. Ma ei tea, kuidas neile maksti selle eest. Aga no, selles mõttes, et Enrico töötas ja kunstimuuseumis. Maksti talle ikka. Kindlasti maksti, aga võib-olla näiteks meediaaneid kokkuleppeid. Seda küsige Kollo käest või Enrico käest. Ja, sest ma arvan, et äkki nad said nagu müügi veel mingit protsenti. Aga te olete kursis, kuidas toimus näituse programmi kokkupanemine? Et kas see oli selliste kutsetega või oli ta, või oli ta selline, et avalik voor, kus inimesed said oma taotlusi esitada? Ka kutsuti näitust tegema. Mõnikord oli ka kunstnik ise hakata ja pakkus ennast. Sest tegelikult käis see ikkagi ju niimoodi, et sellest müügist pidi kunstnik katma ikkagi ka selle galerii nii-öelda renti. Et ega seda galeriid ei antud, siis kunstnik oli lihtsalt niisama kätte. Et oh, kui tore, paned tasutama pildid üles ja siis võtad pärast müügist raha. Et seal oli ikka sellised, ma arvan, et seal olid kas kindlaks määratud summad või siis müügiprotsendi summad. Aga siis oli juba kosmeks, et annetati pilt näiteks. Ma ei tea kellele, aga ma mäletan seda, et kui raha olnud, siis jäeti pilt. No, alguses võisid ju kokkulepped olla igasugused, aga lõppkokkuvõttes, kui selgused raha ei ole, siis jäi pilt. Aga kus need pildid on ja kellele me teed, see ei tea. Aga Sinimandri puhul on osad inimesed välja toonud ka seda, et seal seda avamised olid väga peened, et inimesed käisid seal õhtutualettides ja et see meele oli selline küllaltki pidulik, et kas et äkki te kirjeldate seda, et kas seal oli siis mingi ambitsioon kuidagi noh, teha see galerii just hästi selliseks glamuurseks ja võib-olla selliseks nagu peeneks või teie ei mäleta sellisele asju? Avamispeod olid kindlasti väga meeleolukad. Aga et kas keegi nüüd nii väga rõhus sellel, et see oleks kuidagi, ei ole eriti ka millegagi võrrelda. Et võib-olla siis, kui siis ainult ütleme nagu kunstimuuseumis toimuvate näituste avamistega, ma ei arva, et nad oleksid olnud kuidagi rohkem välja peetud. No kui ikka näitustel pakuti veini ja võib-olla mingid soovist, et võib-olla tolle aja kohta oli see juba niisugune glamuurne, noh, et pidulikum kui lihtsalt näituse. Võib-olla mõni riietus lihtsalt võib-olla 90-ndate moe järgi rohkem kui keegi teine. Kust mida saada oli ja selgemanna oli. Et see ei olnud selline teadlik, et noh, et see galerii olekski selline kuidagi noh, midagi sellist luksuslikku või noh, et natuke kultiveerida sellist nagu muljet, et see on midagi sellist noh, erilist. Jah, võib-olla. Ei, ta ikkagi selle taustal ikkagi võis olla küll niimoodi. Ei no, erilisust ikka ma usun vähemalt, et need omanikud lootsid või tähelepanu nagu saada siis sellise
erilisusega, aga nagu ma mõtlen, et ega võrdlusmomente ei ole ka ju väga palju. Mm-hmm. Ja ega ei mäleta ka väga palju. Küsige uuest, mida ma tegin 21. augustil 91. aastal. Kui putši ei oleks olnud, siis ma ei mäletaks seda. Mm-hmm. Et see on nagu seotud selle konkreetselt ikkagi nende päevade, ta langes lihtsalt kokku. Aga kui te ise peaksite mõne näituse välja tõstma kogu selle siin mantra tegutsemise perioodile, et kas oleks see kõige rohkem räägitud Kalev Marko Ostapi näitus või te ise toksite midagi muud esile? Et mida te nagu võibolla peate nagu olulisemateks saavutusteks, mis seal galeriis toimub? Juba see, et see galerii üldse tehti. Mina mäletan nagu sellist hullusagi, mis seoses selle Kostapiga. Ja see oli sagimine ikka, sest Kostapid oli välismaal. Kui 91. aastal ei olnud need pooled üldse välismaa inimest näinudki. Et see oli nagu, võibolla sellepärast oli ta nagu üks erilisemaid. Aga kui nagu võibolla kunsti mõttes, et mis oli kõige meeldejäävam, siis ma arvan, et minu jaoks oli see Uno Oiva näitus siiski. Ma ei mäleta, kaua ta üldse elas pärast seda. Ta oli üsna eakas mees juba ja tal olid need siis mul tuleb meelde see, kuidas me neid panime neid piltide nimesed. Tal oli see, ta joonistas need Pühajärve vaateid või maalis. Ja siis need Pühajärve vaateid oli umbes 30. Kõik olid Pühajärve vaateid. Küll oli Pühajärve vaade, siis no, kas ta oli hommikul või õhtul või siis olid ta need sinised perioodid. No ühesõnaga, et mulle meenub nagu lihtsalt, et see oli nagu selline... See tekitas palju segadust, see piltide nimekiri, mis oli hästi sarnane. Aga võibolla nagu väärtuse mõttes oli ta kõige väärtuslikum. Kunsti väärtuse mõttes, Eesti kunsti taustal. Ja need pildid on nüüd säilinud väga paljud. Ja teda osteti palju, sest noh, ilmselt ma mäletan, et Riiko muidugi ütles, et noh, teda tasub praegu osta, sest ütleme, ilmselt siis praegu maksaksid need pildid lihtsalt rohkem. Tegevuse lõpetamine siis. Äkki te natuke räägite veel, et tagamaid, et miks see täpselt lõpetati? No oli selline kultuuripoliitika, et Tallinna Pank saab selle sinimandri ja hoone endale. Tegevus lõppes. Ja no see oli jäänud ju nõukogude ajast siis üks selline niisugune kultuuriasutus. Ja kuna kõik muutus, need isetegevuslik rühmitused, kes seal siis koos käisid. Need leidsid endale kas mingi teise koha või siis mingi periood oli ju, kui arvati, et no, iga koorilaulja rahvatantsija võib ise annab raha sellele juhendajale ja vaadaku ise, kust endale ruumitsema. Ka selline niisugune suhtumine oli ju. Et siis ilmselt ta ikkagi taeks sai otsa lihtsalt. Ja kuna see galerii asus nagu konkreetselt selles majas, mis tegelikult on ka ajalooliselt ju vana panga maja, siis ta läks nagu täiesti loogilist rada pidi oma lõpuni, ma arvan. Terve sinne Mandria kultuurikeskus siis ka terve asutus likvideeriti. Ja siis te liikusitegi edasi sinimandresse? Ei, me liikusime Illegaardi ikka enne. Või tähendab sinna Illegaardi? Illegaard oli sinimandria alluvuses ilgavad ruumid. Kuulusid sinimandrile või Tartu linnale tegelikult. Tartu linn oli nad kasutada fotograafidele. Selline fotograafidele oli oma siis klubi, fotoklubi vist oli ta kõik enne jõuligi. 90-ndatel. Ja alguses koha. Sai alguse. Nad ise seal tegid remonti, aga ma arvan, et selle... päris nagu füüsiliselt selle... Et finanseeris ikkagi tookord see... Sinimandri. Ja või siis linn isegi. No, igal ei ole arv... Enne seda oli linn, aga siis kui see sinimandri hakkas tegutsema, siis raamatupidamise all oli kõik kulud, majanduskulud ja elekter ja vetsupaber ja kõik remont ja mis seal tehti. Ja teie ameti nimetuseks sai siis seal klubi juhataja? Ei, see oli niimoodi, et Ave tegi tegelikult juba sinimandri ajal tööl olles. No, tegi paralleelselt Illegaardis, aitas näitusi korraldada või kureeris või... aitas tehniliselt neid
no, korraldada seda. Mina ei mäleta, kuidas see täpselt oli, aga ühesõnaga, kuna ma olin tööl seal kultuurimaalis mingisugusel imelikul ametikohal, ma täpselt ei mäleta, miks ma seal olin ja mida ma seal tegin, on ju, nagu ikka vene ajal võis juhtuda. Et siis, ja kuna võt see sama, see kultuurihoone nagu tegutsemine kaotas nagu mõtteajapikku, aga see galerii oli reaalselt seal olemas ja fotograafid olid olemas, kes nagu näitusi oleksid üles pannud, aga no oleks, lihtsalt oli vaja sellist mutrit sinna vahele, kes siis nagu asjateks vaataks, et puhas ja korras oleks, et oleks klaasi, mille taha seda pilti panna ja raam, mina sinna ümber panna, nööri, millega seda pilti üles riputada. Et ma ikkagi nagu ütleme galeristi tööd otseselt seal ei teinud, neid näitusi ikkagi panid kokku fotograafid ise. Ja siis kui ka see nende poolne huvi nagu ära langes, sest tollel ajal ei olnud ütleme niisugusi võimalusi nagu praegu, et sa taotled kuskilt fondist mingit raha, et näitust teha või üldse nagu loomingulisele inimesele mingisugustki toetust. Ja see periood oli täpselt see, et nagu igasugune selline riiklik toetus siiski, ma ei tea, kas ta kadus päris ära või igaks pidi vaatama, kuidas nagu ellu jääda. Et siis see, ütleme niisugune päris nagu galerii, puhtalt galerii tegevus, kes suhteliselt lühikest aega selline kardes esimesed, ma arvan, kui ma sinna läksin kas mingi aasta või nagu. No minul on siin üks külaliste raamat ja siin on kirjas sissekarne kõige enam meeldisid Ante Enno tööd. Ante Enno akti foto ja siia sissekanne on tehtud 27. aprill 90. Kuigi mina mäletan seda, nagu oleks olnud see Concerto Grosso näitus kõige esimene, aga tegelikult selle raamatu järgi. Need näitused algasid seal igatahes enne seda, kui mina seal tuksest sisse astun raamatsalt kohe. Ma oleksin sinna kindlasti hiljem, et näitus ei ole juba toimunud ja see galeri nagu tegutses, aga noh, mitte niisuguselt, siis noh, järjepidevalt. Ja noh, keegi pidi ju seal istuma ja neid pildikesi ikkagi valvama ja vist isegi müüsime mingid pileteid seal alguses, ma arvan, nagu näituse piletit. No, Tartu fotograafid siis Laurits Merila ja Kalve on siis rääkinud, et kuidas see Illegaard oma nimes on. Et siis 90. aasta suvel nad sõitsid laevaga Helsingist Tallinnasse ja oligi siis vaja see Concerto Grosso näitus avada. Aga galeriil ei olnud nime. Ja siis nad olid mõelnud, et see peaks olema siis midagi avangardistlikku. Sellest siis oli tulnud sõna kaard ja Ille siis nagu midagi salajast. Et salajane ja avangardistlik koht. Ja kui ma seda külaliste raamatut siin vaatan, siis Peeter Lauritsa näitus 10. august kuni 1. september 1990 siin on selline sissekanne. Aga enne seda võib siit raamatust veel vaadata, et vaimuliku foto näitus on olnud 20. juuni kuni 16. juuli 90. Salapärased maastikud Šotimaalt. Me oleme asiaadid, üks Jaapani näitus. Ja siis Ante Enno akti fotonäitus. Ja siis nad rääksid veel sellist juttu, et pärast selle näituse avamist toimus siis laevareis Emajael, kuhu oli siis laeva peale viidud klaver ja kus siis musitseeris Mülleri Sass. See laevasõit oli väga meeldejääv. Et kui ma nüüd nagu meenutan, siis Peeter Laursed olid just tagasi tulnud Ameerikast umbes samal aastal. Ning see oli ikka nagu väga eriline, sest üüriti laev ja tegelikult pidi sõidetama Võrtsjärvele Tonti saarele ööseks ööbida. Aga see laevameeskond sõnaga ei saanud nagu laeva juhtimisega hästi hakkama enam vastu pimedat. Nii et see laev prõmmis enne Võrtsjärvele jõudmist mitu korda, rammis nagu Eva jõe kallast, kuni lõpuks kogu see seltskond ööbiski kuskil seal Võrtsjärve lähedal Ema jõe kaldal kõrkias ja kus iganes järgmisel päeval sõideti tagasi. Aga see oli jälisugune
91. aastal keegi vist ikka laeva juurinud veel. See oli 90. Aga siis ma, mina selle näitusega seotud küll vähemalt nii-öelda tööl sisse. Aga üks vahva näitus oli veel Annika Künnapi Kampsonite näitus Villevaardis. Siis oli seal Anne Türni keraamika näitus, siis Agu pilt Kreeka mütoloogiast inspireeritud 10 akvarellist koosnev näitus siin on kirjutatud. See oli 94. See oli 94, jah. Et noh, tegelikult Lillekaardis toimusid need näitused väga tihedalt, minu mäletamist järgi isegi mingi 2 nädala tagant. Ja siis oli, noh, hästi moes oli sõprus, Tartu sõprus linnadega vahetada näitusi. Sellepärast oli ka väga palju välis, noh, ütleme, Põhjamaade kunstnike, fotograafe korraldasid näitusi. Nagu linnavalitsuse toel siis toimusid need kultuurivahetused näituste näol. Aga kes pani selle programmi kokku, et kas seal oli samamoodi, et kunstnikud võisid soovi avaldada või te kutsusite kedagi või oli või ka olid ka taotlused juba avalikud või? No need tulid ikka no, sellised linnade vahelised näitused, need tulid ikka linna poolt algatatuna või noh, kellel olid kontaktid. Aga kui, kas te näiteks toimusin, et te panite paika terve aasta plaani ja siis niimoodi iga aasta te koostasite uue plaani või see oli pigem selline kujunes paar kuud ette, et kuidas miski aktuaalne oli või kellega kokku juhtusite? See ikka kujunes ja siis kui ei olnud parasega, siis ikkagi tuli ise mõelda, et keda või mis sa sina kutsusid sinna ka ju näitusi. No ikka vaata. Ma arvan küll, et oli nii ja naa, et ega sellist plaani just aastaplaani ikka ei olnud. Et see oli ikka selline niisugune isevoolu tee minev asi, aga kuna Lillekaard oli tänu sellele seltskonna kooskäimise kohale nagu väga populaarne, siis ma arvan, et ei olnud ka väga keeruline sinna kellegi pilt üles saada, ükskõik mida siis. Nii et, me isegi oleme korraldanud tapeedinäitust. Ja see Silver Vahtre, siis ta oli linnakunstnik, kui töötas vist. Minu arust see tapeedinäitus tuli nagu tema ideena. Ja kuna Silver on ju tuntud ka nii-öelda plakatikunstnikuna, siis minu arust oli ka üks plakatinäitus. Kas need olid tema endamad või need olid vist kokku? See oli sotsialistliku plakatinäitus. Sotsialistliku plakatinäitus. Aga et need ideid tuli nagu sellelt, ütleme, sellelt kogukonnalt ikkagi, kes sinna kokku käis. Et no mina oleksin 94 juba ära, et pärast seda Sirje ilmselt teab paremini, kuidas see üles paneb, kui lähe minna kaitsevahetsed siis. No tegelikult pandi üles, olid üles paneku ööd, kus öö otsa töötas teatud grupp inimesi. Need olid siis Lillekaardi külastajad, kunstnikud, kunstnike sõbrad, igal juhul igal ühele ja kes parasegu midagi riputanud, see juhendas, kuidas riputada. Aga igal juhul see töö tehti öösiti ja väga lõbusalt käis see asi. See näitusprogramm tundub väga eklektiline, kui vaadata seda, aga see oli ka mingi asi, mida te kindlasti ei eksponeerinud. Noh, et kindlasti mitte kunsti, sellest see on nagu aru saada, aga kas te tõmbasite ka näiteks piiri, et näiteks ei palla selle või noh, tundub, et Lillekaard oli selline alternatiivsem paikus, et juba sellised poheemnastlikumad kunstnikud või selline seltskond, kes natuke võib-olla vastandus sellele kunstühingu tegevusele, et või seal programmis ei kajastud kuidagi, et kõik võisid ikkagi eksponeerida. Ei mingisuguseid piire külme. No piirid seadis osaliselt ikkagi ka see, pärast seda, kui sinna see baar tekis, siis see seadis ju mingid piirid. Et sa ei saanud nagu väga tõenäoliselt kõrge hinnaga ja võib-olla kõvasti kindlustatud pilte sinna üles panna. Aga ma küll ei mäleta, et oleks nagu olnud mingisugust noh, kas või kunstnike omavahelist mingit sellist raginat, et ei, et sinu asju siia küll või mina siia küll oma pilte ei toove, nii et ei. Aga millal täpselt see baar tekis ja kuidas see nagu järjest hakkas laienema või? Baar tekis siis, kui Ave seal näitusi korraldas. Ei, baar tekis sellepärast, et kaua sa seisad seal püssirõu keldri silla peal kogu aeg järjekorras.
seisad, kõik inimesed seisavad püssiroogildri sinna peal järjekorras, sellepärast, et seal ei ole ju ruumi. Nii et see oligi esialgu selline paar selle jaoks, et lihtsalt oleks üks esiteks, et oleks lihtsalt üks koht, kus koos käia. Ja teiseks üks asi, mida tollel ajal näiteks nii öelda siis toitlustusasutustes, mis meil siin olid ja baarid ja kõrtsid, ja mis nagu kõigi kõrva riimas oli siis sealne muusika. See oli nagu üks esimestest asjadest. Me tahaks istuda kuskil ja ajada juttu ja võtta väike naps niimoodi, et muusika ei oleks talumatu. Kõigi mina lugesin Illegaardi külaliste raamatust välja ühe külastaja. Näitus oli ilus, aga kõrvalruumist kostev lärm, mida nemad nimetavad muusikaks. Aga siis oli kõrvalruum juba järgelikult. Ja. Ja see kestis, see, ütleme, see väike, see üks paari letikene, see kestis juba mingi pool aastat. Et siis juba siis läkski see sinimandri ja see kultuurijoone nagu kadus täitsa ära. Ja siis see laienemine toimus ikka siis, kui Sirje tuli. See oli nagu tema ettevõtmine. Ei, no tegelikult ei olnud see niimoodi, see oli kõik loomulik kulgemine, lihtsalt kui sinimandria pandi kinni, siis tekis küsimus, et mis nendest nii-öelda linnavalitsuse alluvuses olevatest ruumidest saab. Meil oli kahju, et nad lähevad lihtsalt, et meil oli nagu tore sentsielu ja nagu koht oli nagu sisse käidud. Ja siis me palusime, et linn annaks nad meile rendile ja siis tuli see Tukuklubi ja see Tukuklubi nimi tuli ilmselt siis selle järgi, et Tallinnas oli Kukuklubi ja eks me siis Tartut panime teetähe ette ja siis oli Tukuklubi. Siis me saime need ruumid rendile ja siis seal oli see kõrval oli see mingi sodikelder, mida üldse ei kasutatud, kus oli igasugune vana valgustit ja mingi, mis kola seal oli? Seal oli lihtsalt mingi selline kolikamber, jah. Et need keldrid olid täpselt ühesugused, aga teine oli lihtsalt kasutus, et see esimene kelder, kus see galerii algselt nagu oli, see oli alguses samasugune, lihtsalt mingi selline ladu, mille siis fotograafid said kasutusse, enda kasutusse ja ikkagi ise siis koristasid, nii nagu meie siis koristasime pärast seda kõrvalkeldrit seal. No see oli kõrvalkeldriga nagu selline lugu minul. No ma mäletan seda, et me tegime selle kõrvalkeldri puhtaks seoses sellega, et Tartus oli Dionüüsia festival. Võibolla. Ja Dionüüsia festivali korraldaja Ege Kulbok tuli meie juurde ja ütles, et teeme Illegaardis Dionüüsia klubi. Me olime muidugi hästi rõõmsad, et selline ettepaneku, ta tahtis meie käest raha saada. Meil raha polnud. Ja siis meil tuli mõte vähe, et korraldame, no siis ta ütles, et okei, et siis ma teen selle klubi seal püssirohukeldris. Ja siis selle peale meil tuli mõte, et korraldame Merka pulmad. No me mõtlesime välja, et Merkal ja Jukul on pulmad. Ja hakkasime siis seda kõrvalkeldrit puhtaks kraapima. Mäletad, kui me kraapisime, seal oli mulda, viisime kärudega välja ja mingid sodi, et teeme kased sisse ja teha see ruum niisuguseks, et sinna saab nagu tühjaks lihtsalt. Ja see siis nagu sinna Illegaardi hoovi, siis pandi sinna õlle lett. Ja siis panime Illegaardi väravate peale, et õissapulmad ja siis Merkal oli siis valge kleit. Ja eks ta siis selle kleidiga lehvis sinna püssirohtu korraks sisse, kui ulud pulmad on. Ja selle peale voolas see püssirohi kõik tühjaks Illegaardi selle öösel. Ja siis mäletan, et hoovis oli lava. Seal lava peal mängis ansambel Kukerpillid ja siis Tartus oli üks Kerjus Lehte, kes tekkele isa tegelikult töötas omal ajal sinimandrias ja see Lehte teadis väga palju igasugused laule, siis ta laulis seal. Siis olid need vihaste obused, millega vanemuse näitlejad ratsutsid ühest hoovi nurgast teise. Siis oli üks süldibänd, siis oli üks punkibänd, siis olid isamehed, olid Mülleri Sass ja Eevi. Kes töötab vabaumuusiumis. Elvi Nassar. Ja ühesõnaga oli väga meeleolukas ja see üritus kestis meil 3 päeva ja kuna see oli veel kevad 90, mis aastas oli siis? 93 kevad, et sinimandrias, me pidime veel tegelikult sinimandrias tööl olema. Mina mäletan seda, kui tolleaegne linnapea Ants Veetõus me koputas ühel hommikul sinna 92. Illegaardi, ei, 92, jah.
Illekaardi ukse peale ja me koristasime avega. Ja ütles, et kas te teate, kus teie töölaud peab olema. Et meil, ja siis me saime aru, et tuleb tööle minna tagasi. Et see oli nagu selline... Aga ütleme seal illekaardis, mina ei, vähemalt mina ei tegelenud küll enam, mingid müükivad seal ei olnud. Et seal oli nagu võibolla pärast siis oli mõne mõne puhul. Näitus müükvad. Mäletad, kui me tegime mingit, aga siis oli veel selline asi veel moes, et ilmselt kombel taheti teha jõuluda, et mingid näitus müüke, vaata. No, et olid juba sellised. Ja. Nüüd tehakse ka sellesti suurelt on, aga siis me tegime väikselt. Kõik teid oma käpikuid ja kes teid käpikuid ja kes teid pilte. Ja siis mina mäletan seda, et kui me tegime Eesti Rahva Muuseumiga koostööd, kui me tegime õleskultuurid illekaardi, need sokud ja kitsed ja mis seal kõik olid tehtud ja tõime põhku sinna linnavalitsuse õuele. Ja pärast see põhk jäätas ära ja siis me pühapäeviti oma pereliikmetega käisime kambidega seda põhku sealt välja raiumas. Ja. Aga kui näituse müük enam ei toimunud, kas te üüri võtsite kunstnikelt või see ei tasuta pindu? See oli ka tasuta. Võibolla siis, kui saaks võrrelda neid kahte oma vahel, siis see illekaard oli selline poheemlaslikum ja vabameelisem ja võibolla siis vähem nagu siis sellisele kommertsile suunatud. Aga no, seal olid lihtsalt paljud asjad, mis seda tingisid ka iseenesest. Ja siis muusikud armastasid seal esineda, näiteks Jäär ju tegi oma proove illekaardis. Ja no see, kuna ta oli ju selline koht ju, et ega siis kellel oli mingi mõte, et ma tahan midagi teha, siis ma arvan, et need mõtted said teoks tehtud just tänu sellele, et ei olnud mingeid piiranguid, et meid ei kamitsenud mingisugune institutsioon kuskilt mingisuguse tähtsa kirjutus looa tagant, kes oleks öelnud, et te võite teha nii või no. Selline vabadus ise otsustada oli. Ja galerii ja kogu selle klubi rahastamine siis toimus sellel ajal juba selle kohviku poole pealt, et linn enam ei toetanud, eks? Jah, ei toetanud, jah, ise tuli see raha. Teenida lihtsalt, kuna see klubi läks väga suure hooga edasi niimoodi, et oli nagu väga populaarne. Ja ma arvan, et siis juba kunsti toetamine läks juba nagu erakätesse. 94. aastal oli see uus sisekujundusaasta, kui te tellisite sinna spetsiaalse lahenduse. Äkki räägite ka sellest, et miks kellelt te tellisite just ja miks te otsustasite just sellise kasuks ja nii edasi. No, natuke seda tausta avada. No see kõrvalsaal läks kõigepealt, kuna oli selle klubi jaoks vaja ehitada see kõrvalsaal, siis Uko Künnap tegi sisekujunduse sellel. Meile meeldis Uku, ta käis illekaardis lihtsalt külalisena ja siis meile meeldis tema lahendus. Ja hiljem siis, kui see teine saal, niinimetatud teine saal valmis sai, siis läks remonti ka see esimene saal, mille kujutse tegi siis ka Uku. Nii et see kontakt oli siis pigem see isiklik, et kuna ta oli ka üks külaline, see on regulaarne, et see on selline ametlik konkurss või midagi. Ja kas illekaardis siis, te mainisite enne, et kui polnud rendi raha, et siis kunstnikud võisid jätta ka pildi. Et kuna illekaardil pärast seda renti ka otseselt ei olnud, et aga kas siiski, ma olen kuskilt nagu lugenud, et illekaardil tekis selline väike nagu kunstikogu, et kunstnikud jätsid sinna, et kas see on müüt või tegelikult? No see on nii ja naa, tegelikult need pildid on sisuliselt kaduma läinud pärast illekaardi remonti, et mul on tegelikult hea võimalus võibolla läbi kaamera öelda, et kes teab, kus kunas on näiteks miljard kilgi pilt Aleksandr Müllerist, kes selle pihta pani. Oleks tore, kui tooks tagasi. Et, ja.
neid juhtumeid oli lihtsalt vähe. Me ei küsinud renti tegelikult ja me ei nuianud ka mingit kingitusi. Kes lihtsalt tahtis kinkida, see kinkis mälestuseks. Aga selle nii-öelda kogunenud kogu kohta ei ole mingid andmeid, et mis seal täpselt, mis sinna kuulus ja selline rohkem selline. Aga kui nüüd vaadata natuke üldisemalt Tartu kunstipilti, et kas te oleksite nõus, näiteks ma ütlen mõne galeri nime ja siis te lihtsalt räägite, mis teile meelde tuleb, et lihtsalt koguda ka selliseid mälestusi kõigi teise kohta. Küsida ikka või. Et näiteks Rüütli galeri, et see oli siis see järgmine selline suurem selline esindusgaleri ambitsiooniga. Sellisel nurga peal või? Kõikidest galeriidest rääkides siis tundus alati, et kõik on väga ilusad ja väga sellised avangardistlikud. Kelle galerii seal nurga peal on legend? Seda nurga pealset galeriid ma küll mäletan. Ma oleksin 94. aastal Tartust ära. Päriselt, siis... kui eks ma... Ilmselt need ajad, kui ma üldse siis sattusin aegalt siia tagasi, siis võibolla sattusingi mõne nähtuse avamisele. Et see nurga pealne galerii, seda ma mäletan, siis oli kuskil seal Rüütli tänava lõpus oli teil kuskil üks. Küll galerii tekis. 91 või 2. Siis oli Zebra galerii, mida Külli rändas. Aga nende galeriide tegemine oli raske. Jah, ma ei oska öelda, võib olla. Aga näiteks, kui te iseloomustate, et milline näiteks roll oli Rüütli galeriil ja kas ta oli selline tunnustatud koht või Zebra galerii, et Zebra galerii kohta ma olen just kuulnud, et ta oli selline võibolla kõige prestiigsem omal ajal mingil perioodil Tartu. Et kas teile tundus samamoodi või kuidas te iseloomustaksite sealset programmi? Mina ei oska iseloomustada. Kui palju galeriid oma vahel üldse läbi käisid, et kas oli mingeid koostööprogramme või... Ma ei tea palju nad läbi käisid, aga noh, kui mõtlesin peale, kui väike on Tartu linn ja kui... Ma arvan, ta suhteliselt selline ühte hoidev on tegelikult see kunstnikkond. Siis ma ei usu küll, et seal nagu oleks olnud mingisugust erilist konkurentsi neil oma. Võibolla tõesti, et ühte peeti millegi pärast siis prestiigsemaks, mis põhjusel, mis põhjus see ikka võiks olla. Et kui nagu üldse mingid põhjused olid siis sellised inimeste ja omavahelised suhted. Mis see küsimus nüüd oligi? Et lihtsalt noh, et millised ta olid võibolla noh, et kas... Omavahelised suhted, et kas nad käisid läbi, käisid ikka läbi inimesed omavahel. Ma arvan küll käidi, kes käidi ikka... Need, kes käisid ühes galeriis näituse avamisel, ega need inimesed ei olnud palju nendest, kes käisid teises galeriis näituse avamisel. Ja oli ju sageli ka selline asja, et mingil päeval avati erinevates galeriides näitused. Kelle ajaliselt oli aja vahe lihtsalt, et see, kell siin galeriis ja siit mindi järgmisse galeriisse ja see oli... See traditsioon oli, kas mitte kunstimuuseumil ei olnud see traditsioon, et kas see oli, kas kell 4, aga mis päev see oli, ma mäletan, mingi nädala päev kell 4 aati ju näitus, et see oli ju selline traditsioon oli, ma arvan, et seda nagu ja siis see juhtuski niimoodi, et kui oli näiteks juhtus ühele päevale, nädala päevale ja kell ajale ka, siis oligi ühele ajal avamine ja siis käid ühest kohast teise. Ja lõpp oli Illegaardis pärast, after party, selle päeva after party. Nii et pärast seda 92 aastat, kui Illegaard nii-öelda klubina nii-öelda tekitas omale selle külastaskonna, selle Merka Pulma nii-öelda aktsiooniga, et sellest ajast ta jäigi selliseks põhikooskäimiskohaks? No ta oli ikkagi nagu ju klubi. Tega siis ühes galeriis, kus pildid üleval oli, juuakse see vein ära ja lõpuks ikka minnakse kuskil edasi pidud seal. Selles mõttes oli Illegaard lihtsalt kõige parem koht. Ja mis ajani ta sellist nagu positsiooni hoidis? Millal see niimoodi klubiline, see kunstiklubiline tegevus just hääbama hakkas? No, Miilus töötas iga juhul lausa galeristina või minu mõelest oli see 2004. 2004 veel või? Või 2000, ma ei mäleta praegu. No 2004 on igal juhul siin Jumalast, no nagu kirjas, et Agu Pildi näitus on olnud ja... Ka 94. Ma ei 94.
Mina leidsin näiteks siit sellest, mida Sirje õnneks on kõdagi suutnud kuskil alles hoida. Leidsin siis oma tõenäoliselt 5-aastase lapse joonistuse siit sellest külaliste raamatust, mida üle mulle väga hea meel. Ja peaksin selle üles pildistama endale mälestuseks. Aga mis siin on? Siin ei ole ühtegi aasta arvu. Mida see lõpeb? 92. See raamat, jah. Illegaardi galeriiline tegevus lõppes siis mis põhjusel? Et kas lihtsalt seepärast, et klubi oli nii laienend ja pandra ruum? Ei, no lihtsalt enam. Ja oli ohtlik neid pilte seal. No me ei suutnud nagu garanteerida, et see pilt seal ilusti lipub ja teda saab vaadata, kui seltskond istub samas ruumis. Ja ta nagu, me neid pilte panime ikka edasi, aga no, ta nagu ei olnud enam näitus või... Ta lihtsalt vajus ära. Ei olnudki mingit põhjust. Lihtsalt ühel hetkel ei... Ei pannud neid pilti näitusi ja oligi kõik. Mm. Lihtsalt see on huvitav vaadata, et 2000-ndate alguses Illegaard lõpetab näituse tegevuse, Zebra galerii lõpetab näituse tegevuse. Et lihtsalt ma mõtlesin, et äkki seal on mingi laiem põhjus näiteks, et mingi ma ei tea, toetussüsteemid või üldse mingid muutused kultuurielus. Et või see pigem ongi lihtsalt, et igaühel olid omad sellised väga praktilised põhjused ja sellepärast sellised. Ja kindlasti. Suuresti ka majanduslikud ja... Matti oli viimane galerist Illegaardis ja see minu mõelest, kas see oli 2002 või ma ei mäleta praegu. Ma pole vannistanud ette praegu selliseks küsimuseks. Aga siis see, kui Matti oli galerist, siis see oli esimene kord, kui hakati koostama sellist konkreetset programmi ühe inimese poolt, et see ei olnud enam selline juhuslik. Või tema jätkas seda nii-öelda varasemat liini, kus kunstnikud võisid lihtsalt tulla ja et tema lihtsalt vastutas. Tema jätkas oma liini, mis oli väga huvitav ja põnev. Tema, no kuna ta on väga hea kunstitund ja siis ta lihtsalt, tema isiksus oli juba selline, et ta oli ise üks paras vaatamisväärsus. Ja kui ta oma pilte seal üles rikutas, siis ta lihtsalt tõmbas inimesi kokku ja valis ise need näitused. Aga ta töötas enne seda legendis, et miks ta täpselt Illegaardi tuli? Et mis põhjusel? Kas ta lihtsalt soovis kahes kohas töötada, ta vist natuke jätkas ka seal mingit tegevust? Seda küsige tema käest. Et te ei teinud tale ettepanekut Illegaardi tööle tulema? See oli tema enda... Ma ei mäleta, kuidas see juhtus, aga nii ta on olnud. Mm. Aga kas te soovitegi kommenteerida ka näiteks Tuvikese kunstikauplus ja Mikkeli kunstipood, et kui palju te sellises ringkonnas liikusite? Või kas nad olid üldse erinevad ringkonnas? Meie ringkonnas. Ei, me suhtlesime nendega väga tihedalt. Ja väga, väga tublid ettevõtlikud inimesed on nad siiani. Et väga tore, et nad selle kaupluse tegid ja Aga siis ma arvan, et ma rohkem ei küsigi. Aitäh teile! Ja. Siin on ajaleht edasi. 21. september 1999 ja Matti ütleb, et märtsikuus tegi Sirje mulle ettepaneku hakata kureerima Illegaardi näitusi. Varblase juubelil leppisime tasu suhtes kokku. Augustist olen vormistatud Illeka galeristiks. Esimese näituse tegin juba juulis Läti graafik, maalija ja teatrikunstnik Ilmar Plumbergs, kes kunagi tegi lavakujundusega Juhan Viidingu lavastusel Mängi pillimees. Teiseks oli Pärnakas Bruno Sõmeri. Praegu on Mark Soosare erootilised fotod üleval. Võt nii, Matti ütleb, et mina tegin selle ettepaneku talle. Kes tahab täpsemalt lugeda, siis kohtumispaika tuleb muuta 99 aasta postit edasi. Huvitav, et